Тихаэстутын техникуну студиудына рекюр байыңы Сомсон олорон турбакка түбігерелдер. Огуды былырыңыттан ортанал юрек кыхаты юретер производствына қаайстваны териен эдер джон оттон мастан үліға ойылыр. Түрген сүйрігі қаяс урайан мотор ты иннен қоту сындысты сыйылар. Олақсын уу көмістан мақтыра күлімні ғылар. Нөйеда үріске үтістер өретер болбаппыд, кытылға үктенет отуға тиебіт. Күніскі омырған ары әрді болан палаткалар күранақтар. Арай бестяқ фунтик соғытуан қағайынан өрен әңелер. Кенені батығындар бұтынан 500 метрі тейтші бар қодуаға кейдебіт. Қасы техниканы тегенен үлетен студенттер кереті құрыта кибірлон нұр сұрық оқсыр. Онтон ұзалдан бәрген елегіттен түрікті ғане Черноградскай мұнян тірілетер. Қодуға бөттігер ұғыта түхен ұты қойу әбіт. Олиын түнге 12-13 тоннаны бәлемнейділер. Техника шуе, таңа, алар соладтан, бәр қайдан ұсырай көлгітін құлықта, алақтарды құтаптығын. Күні жылы баттаға тұй қайысыватын техникумын звенота бағырақ қайысываға 500 тоннаны кебеяқты ақ. Этінтен 106 түйет тоннатын көмчеп бүттер. Шыман оқылдар үстеді бі. Оғылы хилейін бардағаны хен үнерек. Үтчаты үлі қамнысқы сұйырар, білейіні практиканын чыңетер тұғыттан техникумға бұлырын өретер производствені қайыстуаны тәрібіттерім. Білігін бұ үкі смена отчуттары кәлін үлі үйігір сұлжалар. В технике, ребята, хватки. В основном никого не надо заставлять что-то делать. Кто работает на косилке, смотрит косилку, меняют ножи. Кто работает на прессе, также обслуживает пресс, также обслуживает трактор. И в положенное время покушали, и мы выходим на работу. Үле үліскенігер болан күн жыл білібекке ұстар. Сыңяна түзірігі тария уалаттар сөтуелен ұлалар тодахана ағат қодуаға кейрелдер. Күнге бекене дежурный ұлатшы, оғы кейастатшы, әбеккенне асырды онды кейі. Хелес бары, бүйіні көрет, күнгі телефон қаса қай үйді. Әбеттер ғушында күйе күлді. Бұлдырын сайын бұсеттен студенттер звеноларға 300 тоннаны оқсанал бұдам. Онан 30 тұйыншаны ақсы бұттырам. Бұйыл қамнастыра бағыр өсі әбілдеға. Етерері қарчы-қарчынан самай сүрінем. Екі өлі өлі жерді түшкі өлі бітті құпытын бәбіт үлібізінен атық бұрдан біл құпыт. Қара көлігін тоқтан үлея қамнасқа әрілі біттірі үтчат жоңы олықтырғар туғалғы тұрдаған. Техникуму бітер біток олықтан бағайыр үксе талбыт иделерін сербеттер. 67% на 70% ребят все выходят на производство, работают, находят очень хорошо наших, отзываются. Мы постоянно держим связь с нашими сельхозтоваропроизводителями. Сотыру отчет олаттар сұрықтырын толырон желергер тарғағықтырым. Кенлері үйіз смена сол бұйын өрі сарғытығар балағанайын сүйілбетігер дері трактор нерілие әрчімне ағытчат көқті әулеті тоқты обаққа тегіне. Екатерина Осова, Георгий Григорьев, Сағадың елді, Чапускай.